Ɓiɓɓe Lagine, leƴƴi Lagine, worɓe e rewɓe, sewɓe e mayɓe, sewɓe e mawɓe. Yo Allah on wallu en yeƴƴitoɗen e wonkiiji meɗen, annden en fof ko e ndii leydi ɗoo jibinaɗen. En fof ko e ndii leydi ɗoo wuureten. En fof ko e ndii leydi ɗoo maayeten. Minha khalaqnakum. Allah daali ko e ndii o tagi en. Wa minha, ko e ndii leydi o tagi en. Ko e ndii leydi o warata en. Wa minha nukhrijukum. Ko e ndii o yaltinta en ñande goo kadi. Fottiten kadi jooɗoren no jooɗorɗen ɗoo ni. Mo bee hetta haqqeeji muɗum, ñamaande muɗum ko goɗɗo jogananoo ɗum. Yo Allah hejjinde en hoore haqiiqa. Heɓen haqqille no hejjiren. Heɓen haqqille no fottiren. Heɓen haqqille no nafindiren. Reenondiren e lorrindirgol. Reenondiren e ittugol monee. Reenondiren e ɓisindirgol. Reenondiren e waddindirgol. Reenoɗen e lorrindirgol. Wakkiloɗen Allah walla en. Wakkiloɗen Allah walla en. Allah okku en pottal nafoowal en e ndii leydi. Allah okku en yeesooɓe yurmeteeɓe en e ndii leydi. Allah okku en yeesooɓe miijitotooɓe fii meɗen. Foti ɓay jooni woni groupe ɗiɗi, yeesooɓe ka diina e yeesooɓe ka laamu. Ɓe fow ko enen woni ɓaawooɓe ɓen. Ɓe fow ko enen woni ɓe woni e ɗowde. Yo Allah ɓe ɗowru en, ɓe nawa en e kisiyee. Yo Allah ɓe miijito fii meɗen, ɓe yurmee en. Yo Allah yo ɓe miijito fii meɗen, ɓe walla en. Yo Allah yo ɓe miijito fii meɗen, ɓe hejjina en. Ɓaawo pellet, hippooɓe hoppa hippita hippooɓen, ko ɓen hejjinta tagu ngun. Seykh Ibrahima Adham, o naatuno halwa, o tori Allah yo Allah waɗu mo abdan shakuran, jiyaaɗo yettoowo neema Allah. O rewi Allah haa haatifu ewnii mo. O wi'i, "Ene, a faala wonde abdan shakur? Ndaaru, ñande tawɗaa ko an Allah ɓuri moƴƴude e tagu ngun fof wo, haray a woni abdu shakur." Ceerno jooni, "E ko honno mi wonirta ɗum? Honno mi yiirata ɗum? Lamɓe no hakkunde amen, alɗuɓe no hakkunde amen, karamokooɓe no hakkunde amen. Ko honno mi feƴƴitorta ɓe?" Haatifu inni mo, "Ee, wonaa ɓen ɗon ye. Wonaa ɓen ɗon. Si wonaa alɗuɓe ɓen nun, jawdi jogiiɓe ɓen, hanno a jooɗotaako ɗoo halwa, inna eɗa rewde ɗoo Alla, a alaa ko ñaamaa, a alaa ko surroraa. Hanno a yaltiino." O wi'i, "E lamɓe ɓen, wonaa ɓen ye. Si wonaa ɓen nun, hanno bonɓe ɓen ñaamiray moƴƴuɓe ɓen wano bono ñaamirta dammi. Ndaaree non hannde ka wuurɗen ɗoo, ndaaree yeesooɓe amen, yurmee men, annditee oo tagu. Ndaaree hannde ka Lagine foyndi. Ndaaree wonkiiji no tettiree wa leemunne saabeere. Ndaaree masiibooji ko woni e leydi. E yeesooɓe wallitee men. E yeesooɓe wallitee. E wallitee salaaji mooɗon tuugon e amen. Kori ko hannde amen ɗoo woni janngo mooɗon on. Yo Allah hawru en e sawaaba." O wi'i, "Ko honno mi ndaari tam tawa miɗo ɓuri fow karamokooɓe ɓen?" To o wi'i, "E terto, wonaa ɓen ɗon. Si wonaa ganndal annduɓe ɓen non anndataano Alla no woodi naa fii himo rewee." O wi'i, "Ko luttuɓe ɓen." En torike Allah tabaaraka wa taala, Allah wownu en anndugol hoore meɗen, annden ka fewndiɗen, annden masuuliya meɗen on, responsabilité meɗen on. Annditen wonndema ko en lannditeteeɓe fii oo jamaa ñannde darngal. Annditen wonndema gooto bee ko jonnitoo ɗum ñamaande muuɗum nden. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.